iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naimbaga malamyo, Nana Sepa. Adda ka din ni Rosela. Umay ko kumapasyaran. Nagturod ka lakit dahil amang pasyar ki di Roselia. Kita man talaga pulos ngawan pa kay karyab iti anak ko. Asino ka di day tananang? Apay nga agong ungot kayo? Ha! Dahito'y man na tao. Nagpuskol ti pa nagrup-rupa na. Ambisyoso launay mga sawakin ka? Pasyar ko malaang ni Roselia, Nana. Namin anon ka di nga imbagat kan ka, Mario. Awan tinamnamaam ka niya. Kan amo nga dan nobyo. Baknang kan di ada. Saan akaskag ka anak urapay man nalon? Ore ka sano akin nanumok. Adda karbangak nga agayat. Saan ka nga rod akayat? Saan ka kadi ang makaawat, ha? Pumanaw kan? Saan ka akayat asangon? Kan pangaasin. Daytuyin ti maudi apa ng pasyar mo kanya? Oh. Anya pa ilang tararabidom dita ha. Pumanaw kan. Rosela, Nana Sepa. Saan nga rudan nga agbayag pay. Ha. Nagrigat ang tinakurapay. Mairuruman nga agayat. Aimbang ta nakita ka, Ena. Inom, masamunak launay kini Mario. Ambisyoso launay. Anya? Apay? Anyat inaramig ni Mario? Si Kamat, agin ko kuna kapailaan. Amumat nga agar-aram ni Mario kanya. Pinasyanak man ni Rabi. Ay katman ano ko mangamin? Nasingpat ka nagagat ni Manong Mario. Adamat lang ana. Saan ko apinastrak? Nagtinulungan mi kininanang pinagsasawan. Adda karbangan tayo amin nga agayat. Hindi si Kante agtatakon nga agpaaram kan kwa na, Ena. Agkabagay kayo matkit di. Dalang ro da masuruna. Saan ako nga agpaaram at ang nobyo? Ayun gaya man niya. Kumusta kayo matan kan Harold? Ada itay jay Davao. Di maray iti may sa seminar. Tambaran na kano anang sarungkar kada lolo na. Tapno maminggan dagiti agar-aram kan ka agkasar kay ngaminan. Saan pa nadanon ti umna ang pananguhan? Kung ada pagtutulagan na ang negosyo? Baknang sa ti pamilya na. Ay, talaga abak nang ta. Kaya't may amadaan kami iti bukod may ang negosyo. Sa bagay, napintas na plano yo. Nasasayat ng paiso na nakabukbukudan nyo. Nagasat ka. Baknang kan kwapo ni Harold. Langan naman tinasingpat. Anya ka man? Saan nalaang alangati na singpat? Talaga nasingpat. No pasyaran na kiti balay. Danda ni saan amang nagtitimot na. Ay, naistorya gayam ni Rosela. Ti pa nagtinulong da kan Nana Sepa anang pabain kanyak, Ena. Nakus pagdamot unay. Padamot laida na kurapay ti pa nagbiag na kat. Kaya't ni Rosela, abak nang ti pakiasawaan na. Iso kasta unay ti pa nang tagibasit ni Nana Sepa kanyak. Ambisyoso at launay ni Rosela. Gayam mo ni Rosela, saan ka di? Wan, ngamjak kanunungan ti kasdeng o gali na. Nataduma, iramraman nakpay tagibasitan. Saan ka di nga agatrabahuan kayo? Wan, sales lady matakas kanyak iti may sa department store. Nga manipod nagnobyo na kini Harold, nagikatan. At dan nobyo ni Rosela. Isu nga ibaw ingulangan iti sa bali, iti imatang mo. Nakasaganak nga gibtor. Maawa na anak tulang itinamnama. Inton makapagkasarda. Namsak ti dawa dagiti pagay ko. Ay, sapay ko nga. Taawanan ti dumtang adawal. Tapno, adagon ko nang agtalon. Ay, malagip ko lang ti trato da Rosela. Kena na sepa kanyak.
Nagrigat lang amin ng tinakurapay. Malagip ko man ang tiamag. No saan na kami kumabinaybayan kan nanang iti. Saan akastoy ti panagbiag mi. Nasaya at nagawit kan Harold. Mailiwak launayin kan ka. Sige, pagsaritaan tanto day tayo makasubli ka. I love you. Bye. Apay-pay lang kami na masapol ng negosyo kayo kitbak ng damat, Rosela. Agasawa kay kit Dane. Madanon to day tananang. May mayat matlaang nadabukod mi ang negosyo. Kasano nga raw? Kasano ti puunan yaw? Awan samot na urnong mo. Manumot lati sweldo ti sales lady, nana. Ay, ada ibagak kada kayo, nanang. Ilako tayo laangan ti daga tayo iti kabangi-banga ili. Kan, ada amok apagutangan iti nayon abingay ko iti puunan mi kini Harold. Itamang kaya nagpamiting da kada kami. Sapay da kami amin ng sis lady ti dayto department store. Ano, adata pa kay naigan tinadamag ko. Iti pa nagbali ti management. Good morning, ladies and gentlemen. Ha? Kasagbayan ti amin, yaman mo tibagi ka na kayo. Siyag ni Mr. Ambrosio del Rosario. Kahit kung ipakamo ka na kayo amin, asya kon ti kabarbarong aking kukwa iti da ito yapagtagilakwan. No kasta, pudno tinadamag ko iti. Nailakon ti kumpanya. Nataya ka na biskad mo't dayta alakay. Agyaman aglaunay. Kaya't kayo amam-amo amin. Asitgan kayo amin, ngalaman wan, tapno mam-amo kayo. Okay. Sakti na kaiturungan ti mata. Agturungan dito ayan ko. Oh, Ay, ang nervyos aksamot dun. glad to meet you. I'm Mr. Del Rosario. And you can call me Sir Ambrosio. Isakmat ni Ena, sir. Maragsaka na ka magkamamo kada kayo. Kasta akmat keng ka. Agad na kayo. Kumusta kayo man? Nasayan kami na, sir. Kaya't kung agditinulong tayo para tipagimbagaan ti department store. Ikari kapag imbagan nyo nga empleyado wino agpapaay ditoy, ti pamaysak. Saan lang asyak ti bumaknang? Panunutan nyo, ako kwayo ti pagtagilakwan. Oh, dagiti awanan ba'y nakaruba. Kasta unay ti mulagat da. Umaapal dakit nga ta, taman man makakita da iti kutse. Oh, naing maglakit din ta nakapanang ni Harold, nanang. No, Mabainga. Apa ito manabaw kayo? kat dagita man naapal karuba, Rosela. Man nakibiyag dala unay. Anya ayating bagada. Nadlaw ko, nakikinis si Imda. Nga may tarimor ni Harold dito yung balay. Katlimugan na niti kotsina. Nagalaludoy da na si Brek ka dagiti babalay da. We? Umapal da lang ata, ha? Nadamang ko amang ibaga nga ambisyosa. Ay, makangag da iti dinasaya at asaw kanya. Ayun gayam, anyamot nga itinagsarsaritaan nyo kin Harold. Naginiliw kami lang, nanang. Enton maminsan ka nung agpasyar apag saritaan mo tinegosyo. Awan lat kwartam di tayo, Rosela. Adala ko magataangak iti store. Adali magasot ko, nanang. Mabit lang, tayo nakalain iti kwarto. Kita at mano di damatay iti apal. Sigurado ang madanon ko iti tiyangge dagiti na apal kan labid a karuba. Ni Harold lakit di tinakakutsi alimabas. Nakita kita'y. Nagkalugan da ni Rosela. Sangsangpet nan sa naggapoy ti Davao. Ipangpangas ni Nana Sepa. Asinabad da kano iti airport. Ni Nana Sepa da iti sumungat. Nakita na kon. Bumalasiwan iti kalsada nga agturong dito'y ayan ko. Oh, may saka mo't alabid ay Mariaw. Umapal ka. Limalakyan ka biyangot. Nay, awan ti amok iti ibagbagayo, Nana. Imay nagkinasarita ni Ama Siano. Tapno tulungak amang tarimaan iti alad. Adinalapos dagiti nagsangduan mang. Imposible nga awan nakita, ma.
Amo ni Harold, di mo pa'y lainggaan, di balasang ka. Saan da pa yan nagkasar nana? Ket awan ti makapawil iti agaram iti balasang nyo. Agad pa dasam lata, maarabis kang tupay. Sana sikat ibang dadaal kada kiti plano da nga gayan na ya. Kaslamog da iti dalan ngagturong iti lugaryo. Kapadpada tinapnapan na kiti baruak pailan. Sir, ori sandak ko man ngayon tulnog. Mabainak laonayan kada kayo. Ang mga nanya ti sawan da kiti karno mami. Anya kumatidagas na tulnog ka balay. Mabayin ka po talakaya ko. Ni, sana kasta sir. Ay na, nakikinisin pa kiti pahatak. Sales lady itayon. Ato kayo ang napipintas, sales lady. Nabasan ko amawatan. No apay asikati na kay turungan, te madang ko. Anya? Saan ka madaragan? Saan na nga garamging ka? Kunak man no saklang ti ambisyosa. Nakakaro ka pa'y gaya. Agparparang nga ang delikatesang. Anya? Pangasim ha? Saan ka kumangagibot itinadagsan abalikas? Agkayam ta? Kat sa narumbang agpinasikat ta? Saan ka nga agulbod pa'y? Nagaduti nakakita nga intulnog nakatilakay. Umaapal kamot nga ta makalugan iti kotse. Sakbay ko mangagsao karusela, agdamag ka nga muna. Ni Mr. Del Rosario dayjay, ti kabarbaro nga akin kukoy ti department store. Wow ha? Talaga abak ng pay, ti pinili. Ulitek Rosela ha, agkayam ta. Saan ta kumagpinasikat? Diyak kaya ta madadahal ti panaggayam ta. Ay, diyak ka mo. Itilaksid ti kinasabrak ti panagsasao ni Rosela. Makanay kumadaytan alipatak. Ket ibawing kulangan ti imatang ko ken ka. Anya? Ngam di mo kabalan nga ramiden dayta. Gaputa, pagaya mo na agkayam lang ti pangibilangam kanya, kasakmat kan ka. Na. Ang mga numamati ka pa, iti padpadamag na Rosela kan nanasepa. May panggap ka na kami kini Mr. Del Rosario. Dayjay lakay anak kakotse anang itulnog ken ka? Wan, agpababawi akpay, nakapay niya manugot ang itulnog na. Mabainak mat. Mabainak amang pahay kan kwa na. Damo nga daw apan nang imatunay ti department store. Sigo daw na nasidagtirig na kanya. Nasingpat alakay. Kabalan na ti makibagay kadagiti. Nano mo, akas kada tayo. Wan, talaga na saya ta tao. Kat sa bali man ti malagit ko. Nalabasak dagiti pagay mo iti igit ti irigasyon na di kalman. Kimuyo ka kamin kininana nga napanagnateng. Mabalinan ang magapas dagiti dadduma. Ken sapay la kumamat. Tawan ti todo na. Ay ada kasukat ka, gamdi ka ba't larawaran? Kanya ay titulagan nyo kin Harold Rosela. Sukunan nak iti balay nanang. Ngam adapay lang iti balay da. Nagsarita da kano iti kabsat na babae. Nakita yung ka din ni Ena alimabas? Nasa apa arimwar, nagnag na siguro aging gaya di kalsada apagurayan na iti tricycle. Saan nga taas sinukon na di alakay? Mukpay. Abangan lumanghag na kayo pa'y dagiti karu bakit panunutin da nga umapal ka. Naglabdid dagiti kabagyan ni Ena nanang. Nakarkaro da magkayo. Nini, dayayan ni Harold. Rumarak nga rodan nanang. Nangato ti sweldo ti may sa kahira, ina. Nga mapanunot na pa lang di agabrod. Nabayagan nga ibagbaga ni Eunice at plano na, sir. Agtultulag doon sa akin ni Ethel. Uri kayam ni Ethel. Nga pangading na dayta. Pampanunot nga rod asikati sumukati ti may sa akahira wino alaan ka sekretarya. Sir, saan na kamay kari? Saan na kami na nakaturpos iti kurso? Nagpatingga aklaan iti second year. Apay nga minati main tuloy tinagadal. Amom, nariga ti awan naturpos na kadagito ya panawan. Gapo ti kinarigat ti kasasaad mi, sir.
Narigat mo tibiyag ko di. Nangasawa kajak nakaturpos. Nga po dahi tayo ti kinarigat tibiyag mi. Kapoy ti data, pinadawan lang ti asawak. Inya dayo na kanyak ti anak mi. Kastagayam ti pakasaritan ti Piagyo, sir. Saan nyo ka din na nakita ti anak yo? Ambog no sa dino ti ayan na. Nga mamagan no saan ako nabigbigan pa. Ay, nagrigat lakit din tibiyag. Itiag may sa. Awan katulungag. Kas ita, kay kayat dagiti pinaggapas ko, abalo naklangan ida, ngam ti agawid da. Nung amin makapalpada, ituloy daman ng ti aggapas. Ay, kita man lati biyag tinakurapay aya. Ananusan ng tibagbag na, oray tingtingat aldaw. Di pa makagatang piman, iti oray bisiklita lan. Ha? Ni Nana Sepa? Anya ti kaadana dita? Sa ka nakaturturad nga agarab. What? Ay, una yan day taabakat. Naglaing agpasakit. Ay, naimbaglaan yan. Tanabulod ko ti kuliglig ni Nano. Ay, maminsan pa yung agsubliak. Mabunag ko amin na naginapas da. Ay, nabanugak pa ikit din. Ay, si Kaman ang tisigurado, Mario. Nakadon day ta iri ka bumbunagan. Ina, isuka din kinubyom. Ay, Tila kaya saan, kadwa ni Ina. sir? Kit-kitaan na. Di Mario, saan ko anubyo? Agayam kami Paypayapaan lan. ni Ina. Ay, Mario. Di Ah? San Del Rosario. Isutakin ko pwede pagtrabaho. Kumusta ka, Barok? Kastoy lata, sir. Narigat tibiyag ti manalon. Talaga narigat ti biyag ti manalon. Napadasak ti kinarigat ti agtalon. Isungay karigata ti makadal. Iti lagsid, anapukaw ko ti pamilya kidi. Gapo iti kinakurabay ko. Anya? Isu ano ammo manarigat ti biyag ti manalon. Apay nga ano sampay lang. Sir, Apay adi kag panunot iti sabali apamuspusan. Tapno mapaglupos mo ti biyag mo. Saan kit dingag na dayon latan alumamlum kay ti kapitakan. sir, jak makapagbayag ang makitongtong. Agsubliak pa ijay talon. Nataktak kan sa akong kagpayson, Mario. Nalabsan na ka nga ni so sinardangan da ka. At danto sa bali agundaway panagsarita ta Mario. Ay kat pasensyakan. Ken pasyaran kan to. Amo ka na sa ko tiriknam kadagitimbagak. Di mo ka mapanunutan akayat ka tagibasitan. Pagbalinam kumaakarit dagijay. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Tumot ininom ti tinimplak. Adyo, sir. Madikadit pa nagraman nyo? Ada pa'y mango shake. Tinimtima kitay. Mayat, hanggang pampanunudag ni Mario. Nasahir kung sa matirik na gapo ka nagitimbagak. Ang mga no, kagura rakit din. Amok ni Mario, sir. Saan nga mo ti gumura day jay? Sana may katapanunutan na adamon pailangag kita. Kanagadun timbagak. Natanog tiyag talon. Ngam no adda sa bali apamuspusan amang palungaw iti biyag mo. Aramidam. Padak ngamin adi nakangato iti adal, sir. Sana tubang dayta. Taura siya. Yakmat nakaragpat iti nangato nga adal. Ngam nagarapa apa kalumungaw. Gapo iti kinakurapay ko iti. Ulita, napukaw ko ti pamilya. Nakita ngayon tulnog manandadya alakay ni Ina, anak. Talagang sa nga awanan. Tinilmunan, ti kinaawan bain na di gayim mo. Ang mga noon na nakapay ang makikasar. Asino ita tinalawag arupat kwarta na.
Kumusta gayam? Ti panang ipasyar ken ka ni Harold. Di nakalamat impasyar iti balay daya. Namin ado na nakapanak iti balayda, nanang. Kan amang moda kung ti pamilya na. Ay, nanang. Di ibagbagak nga ilako tayon ti talon tayo. Awan pengarod ti amok apangilakwan. Amok gaya man, nanang. Kasaritak man ni Ena inton biga. Nadagsan dagiti balikas ni Nyipkas daydi a Mr. Del Rosario. Ket damo mi payla ang tiyagkita. Kasta nga ta dagiti babaknang. Tagibasitan da kami launay anak urapay. Ay, sa bagay. Adamat kendi kalintagan na. Ngam, anya ko mati maaramidag. Ay, gamamok. Aging ga akastoy ti kasasaad ko. Amok asaan nakto amayat ni Rosela. Talagan samad ni paypaysuyo ni ti dayjay alakay. Ha? Kaano nga rod ti kasar? Ala, awan ti mapasamak akasar, Rosela. Nagbidot ka ti pampanunutam. Nahimbag a tao ni Mr. Del Rosario. Okay, jaki pilit no saan. Ada sa bali arantakken ka, Ena. Amangan no kayat agatangan dayjay alakay ti talon mi ti kabangi-bang ili. Di, umay kantag pasyar iti department store ta kasaritam. Nanyati ko na magkuyugtan. So kunin nakakadi? Talagamatan niya. Sagulbot ka pala. Saan nakasukunan? Ay, jak amo na niya't pampanunutan may panggap kanyak. Iti pa nagsasaom, kasla saanan agayam ti pangibilbilangam kanyak. Kasi no dati ba daman na pinta sa kadwa, Mina? Kasla da nagagit kita akon kan kuana. Agkaruba kami lang ni Rosela, sir. Isa ko na yun nakita yon. Nagtrabaho mo't lang idi ditoy. Kasla gayam. Nabaknag siguro, isuasan ng nagtrabaho pa eh. Amangan no mabalin na kami apanawan kini Mr. Del Rosario, Ena. Ha? Ijay bangir ng opisina nagtrabaho ka pa ilang. Tapno may suro na ka ni Michelle iti trabaho, ina. Uwan, sir. Sige, panawan kayo, pay. Kasla saan mo na sales lady ti trabaho ni Ena? Ano dado ba suru-suruwa kiti clerical works. Narikat no agtalinadlatan na sales lady. Nangruna kumano tarigagayan ng isamira ti managadal na. Anya gayam ti maipaay kuking ka, Rosela. Nagtulag kami ngamin iti nobyo. Asakbay nga kasar kami. Mangrugi kami iti negosyo. Naimbaglaw na ida plano yo. Katanya ti maipaay ko. Amangan no kayat yu agatangan tila kumikininanang adaga iti kabangi-banga ili. Anan wag karun ti talon kat sa anak mo daman nalon. Ammom. Nalikudakon ti pan nakailumlum ko iti kinakurapay. Malaksid no mabalin na pagpatakdiran iti pastag ti negosyo. Sige nga rod, Mr. Del Rosario. Mabidlang tagpaalak ni ina iti merinda. Nalipatag matan. May naig iti laglako madaga panunutag pa'y. Agpakuyog akto ni ina. Kumusta tinapanam, Rosela? Ape nakabisugsog ka. Ina, masurunak iti daya Mr. Del Rosario. Pinabainan nakit din. An-anwan na kanu ti daga kat saan mat nagtaltalon. Dagalasan ti ugali na di alakay no kasta. Makitak laangin ton itulnog namanan ni na pagsasawa kaon. Panunutan na kanupay nanang. Agpakuyog to kanulatan kini Ena. Na, talagang sa kada relasyon dat. Paglikodan mo't ni Ena. Amangan no ginkukunalaan. Taas inuot nga minti saan amayat na bumak ng aya. Maaglaan kagkadkad iti grasya. Sana bali alakay di dyan. Oray nalimad tumot lang ang makirelasyon kan ni Mariao. Bibiyang ko pa. Agtatakon. Ay, ang mga not no ni Harold tamaw awag dita cellphone mo.
Dayjay nakasarita ka pagutangan nanang. Kuna ni Harold, anapintas ka no tinapanunot na negosyo. Ay, kat, nagsayahatan no kasta. Baknang tayon ton, anak ko. Ore lang ka matiriter to titanggad na kiti karuba, tumalo ka data, ay agapot apal da. Da kayo gayam, Mr. Del Rosario. Kas, iding karikin ka. Baliwak tagpasyar. Mabalin ka diti dumanon, Barok. Ah, ay, kwa. Saan ko maikariti na mga balay ko? Asang bayan ti kaskada kayo abak nang sa... Mario, Ang- nagtao da kiti kinakurabay. dumanon kayo nga rod, sir. Agyaman nak. Nagadugayam ti abit mo. Dandanin na no iti sinako nga Eric ti balay mo. Awan nga minti kamarin ko, sir. Naimbag ta, nalabon ita ti apit. Naragsak no nalabon ti abit. Apag ka nito lang na ita, Mario. Saan ka nga oblagan iti panagtalon mo? Tauray man nalon ka. Maparang ay mo ti biyag mo no agpanunod ka. Sir, Masapol ngagbalin ka negosyante. Kasta ti amok amang parang aikin ka. Day, nakitak itay tilugan day jay a Mr. Del Rosario. Pinabainan nakit din ni Rosella. Nana Sepa? Oray man kit di bakdan. Jak may ito na pagsasawan ti kunam. Bakbak nang magkadayo ati agbalin to amanugang kao. Parwaron man kit dinayala kay Ena. Ala, saan kami nagkuyog ni Mr. Del Rosario, Nana? Kan, jak amo ngay maya. Ha? Sandak ba na pagbalinan amo lang? Tilugan na dyan nakita. Ay, dumanan kayo, tak namak na kayo. Awan dito Nana. Kan, apay ko mga ilang ko ngay. Oh, amo kaya no, da iti kwartaw. Nagdakas kat gaya man ti pampanunutin niyo, may papankanyak, Nana. Ngam, tap na mapunas tayo pa nagduwa-duwayo kanyak. Nawaya kayo asumruk iti kwartok. Umay kayo, Nana. Ha? Anya mo nga dito balayaw nagbaset. Ay, awan. Ni, ako rin ka. Anya di maagot ko? Ah. Sige ba langan, inakaw. Nay, nagdakas kat ti ugali ni Nana Sepat. Aglablabas na. Ang gapo nga ta? Tanadalimanag ni Rosella. Mario? Si Kamanan? Nagpuskol at talaga pa nagrup-rupa man niya. Sana ni Mario ti mang pasyarkin ka. Nagpakuyog aklang kang kwa na Rosella. Ha? Mr. Del Rosario? Kwa, sir. Uray ta na itulnog kayon, panawan kayon. Sige Mario, agyaman nak. Rosella, mabalin ka diti dumanon? Kaya't ko apagsasaritaan tayo kadananang mo tilakoy o adaga. Interesado kayo kadimot lang nga manggata? Depende no kikinawatan tayo di presyo. Kan kahit ko makita tinaga. Hingkuyo ko ni Mario gaputa may sa aman nalon. Ket kabisado nati may panggap kadagiti talon. Bayag lang agpaison, ajak nakaasak iti kataltalunan. Naglawak iti na pinagayan. Kaslasa na maungpot, ipagpatinggan na. Nabannog kayon sa, sir. Nanasay pa, adayo ka di pa eh? Amangan no, mabalin tayo pa iti aginana. Nabannog sa ni Sir Ambrosio, kaasimat. Ay, hore siyak. Uy, jak la ko man ba ano santi umay dito kataltalunan tadi. Hey, ang gatel na kiti roal. Agwagwagis ni Mang Igme. Ijay siguro tayo ang titalon nyo, nanasay pa. Ay, jak kabisado ti antitalon mail. Isa nagpakuyag kin igmay. Dahito ka dititalon nyo. Nalawagayam. Anya ti makuna, Mario. Ay, kwa, sir. Ay, isan kayo na maabakan iti presyo apang gatang yun, sir.
Uray na yung nagpay. Ingkad din ko, ako mo yung kamaryo. Gapo ta si ka ti mangadang. Ha? Ay, apay kumasyak, sir. Ay, unmat nga nagpaisaw, Mr. Del Rosario. Ay, adagayam kalapaw ang mabalin tayo paglinungan, sir. Intayo ag tugtugaw, tapno saan tayo ang maktangan. Sige, tali mabisinak pa ikit din. Nimaglakit din ta na panunot ko titi mawas iti merindat. Anya, nalpas mo na binilang timbayad ni Mr. Del Rosario. Ha, naging lalaing mat ni Mariao. Anang kwenta akas na mo na bilang. Talaga si murot na yung alalaki, nana. Ay, naimbag man. Tasaan na kasi murot. Naamuan kami ni Harold. Kat dinamag na nung sumurot ha. Pambarakon. Nawalman kami asimbang puta. Tanaga dayumot ngamin gaya may jay. Nagsakit pa iti bagbagi ko ni nakasangput kami. Oh, ne, aguray ka. Nagimon ka din ni Harold. Nanang, uray nila kay Ambrosio kat pagimunan na. Anya, laklakayan day jayan pagimunan na. Nagwapo ni Harold. Apay ngayon agimon pailaan. Ay. Amang ano day tantukid iti puon ti sa niya pagkinkinaawatan. Saan, nanang? Imbagak mat kini Harold, akap-kap na ka, ti panagayat ko kinkwana. Ekertan niya. Nabilang mo daytan. Gusto mo't lati bilang na. Apag iso, nanang. Maalak mo't no bigat ti dadu mga inutang ko. Mabalin minton arogyan ti negosyo mi. Makadlawa ka. Masansan mo tinada kayo kin Mr. Del Rosario tagkuy-kuyog. Mas daawak nga Rodena. Nagadwa pang magbaga na kanyak. Nagdamdamag. No anya pa'y dagiti mulak malaksid iti pagay. Adon sapay ti tarakan mo. Malaksid ka dagiti baka kan kalding. Adda pa'y manok kas kadapato. Kan adasing-asing ni Mr. Ambrosio ang negosyo. Uray, tanalawa ka no ti paraangan. Nasayaat ka no mangpatakderak iti bodega. Pangan anong mo titi bodega? Jack pala maibaga ita. Sayang nga ro, tasan natuloy ti pagpasyaran ta, Harold. Naruwama ko, naglukan iti kotse. Alam mo sana bale. Maragsakan lakit din ni nanang. Inton maipadamag ko, anarugyanan ti negosyo ta. Sa anak pa yan nakadano ni Jebalay. Di mauasak iti tiyangge. Sige nga, Rudan. Bye. Ni Mario day tamasabat ko. Kasano pa yung makaliklikak? Nagdiretso akla ko man na nagawi di tayo. Anda sumungat alugan. Kasla ti kotse nila kay Ambrosio. Dandanik lang awan ni Rosela ay di nakitak. Linapdak la tirig na ka ng saludsod ken kuana. Ano bak nang kagat aklunan nakangata? Ha? Amangan no mapabainan, sir. Wano agungat. Numamuan ni Nana Sepa. Amangan no salangadon na. Kat may ramraman kayo pa eh. Talaga ka di anaungat ni Sepa? Awantik ikan na kadagiti karuba, sir. Naglokon day ta nagmanihoy di kotse. Naimbag tawan kasi nabat na. Mario. 5 alalaki ti dimsaag, sir. Dadakkel ti bagida. Kan datayo tikit kita anda. Agpalikod kayo, sir. Dakas lakit diti panggap da kada tayo. Ngaman niya ti atraso ta kada kita alalaki. Agyan kay lang iti likodak. Sakti makamu kadakwada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Anya ka mataya, Harold. Nga, masurunak. Pagimunam kit din kay Jay Amario. Kanuuri nila kay Ambrosio pagimunam. Anya
anya ay ati pagkitkitaam kanyak. Ay ayaten kalaunay, Harold. Saan ang ton nga agayat pa iti sa bali? No dayjay tumatla a Mario. Uray awan. Basila. Saan ka agim imon? Agkita tamanin ton bigat. Addan ni nanang. Okay, bye. Rosella, Oh, abay nanang. Kaslada ng kamat kada kayo. adang rodakas adamag. 5 kano alalaki tinang bugbog ni Mario. Binakong tapay. Anya? Wan, sigod ka dagiti nakakita. Kadwa na day jayala kay Ambrosio. Inramraman da pay nga tan dinang ran. Amang ano natay kanon ni Mario. Sino ka no dagijay nanang? Anya ti basol ni Mario? Patabot nga tabasol na Nasingpot takit kita nga maanyat amom. Agyaman na kasi bibiyag ka. Tiyam mom siguro, nataya kon. Saan ka madanagan, Ena? Damgis lang ti sugat ko. Kat no ti agwarwara sa tama kat. Kuha, sigon ka dagiti labida pa kay ramana ni Nana Sepa. Natay ka kano? Sobrang samot unay tiguran ni Nana Sepa kanya. Mabalin asan ani Nana Sepa ti nagapuan day tatamag. Amumot ng dagiti man na nao. Aglabas ti damag no dato ma. Asino ngamin dagi jay? Saan ko analasin nida? Kanawan ti amok nga atrasok iti padak a tao. Ang mga noda na lima damang gurgura ken ka. Panag ko na nabilin wino nabayadan dagiti nang dangran ken ka. Sir, awan ti basol ko iti padak a tao. Apay ang masapol nga damang bayad iti mangdangran kanya. Saan ka na mariribukan iti daytabanag? Nagpatulong ako ken na hepe. Ken nasakti makamo iti amin na magastos mo dito ospital. Sir, mabahin na klaunay. Ngamin, ang mga nunay ramraman at kumaanadangran, nusan mo asinango ida. Sir, agawid akon. Mario, asubliak tulangan intong bigat. Saan anatay ni Mario, Rosella? Damgis lang ti sugat na. Saan mo apabasulan ni nanang? Dagiti labit tinaniwaras na tayo ni Mario. Mas daawak pati tinapasamak ka ni Mario. Isaksakit mo launay tayo alalaki. Addan samat nga min relasyon niyo. Rosella, nasingpat ni Mario. Awan ti kapuksor na. Pudmalaki diti atap ni Mr. Del Rosario. Ada nang bayad ka dagiti nang dangaran kan kuana. Makamu ka. Asino kumati agtatakon amang bayad iti kriminal amang dangran kan kuana? Asino kumamat ni Mario? Ni Nana Sepa dahito yung masabat ko. Uray la anak sardang. Isukat ti may isa nang ipadamag ka no anataya kon. Ay, ituloy ko lahat tatimag na. Nay! Udno kaya masibibiyag ka pa Mario. Ay, kasi ti apo, Nana. Saan ko pa nga taagasat ti matay? Diyak manam mo. No apay nga adda nagpanggap kanyak amang patay. Awan amo kabasol ko iti pada ka tao. Nauli makak ngagbibiyag. Agmauyo nga raw, dagiti lalaki na uwan ti atrasong kadakwada. Malaksid lang, ano na pagbintutan da ka? Wano, amangan kit din no nila kay Ambrosio tirantada. Nadlaw ko asyak ti punteriada, Nana. No, si kakano mo ti simbango ka dagiti lalaki. Inkanawam nga ta aday di alakayan niya. Iso nga tati adda atrasyon ang ikarkaro na. Day tatisan kong amo, Nana. Diyak matunay ang amo ni Mr. Del Rosario? Apay nga rod nga isaksakit mo. Sige, Nana. Diyak kaya ti makisinupyat kada kayo. Sige, mangarkila aklat tangarudin iti tricycle. Nalagip pumanin ni Mario. Nakarwar ka nun iti ospital, ngamjak pa'y nakita. Awan ti bibiyang ko kunkwana. Mauyo
nga rin kita at tao, dang randalatan, ngawan baso naman di tao, dang randa. Ne, Oh, nanang, anya ayaw tayo itanta na buto biyo. ay, Naggapan nyo manen. dahil man amariyaw nasabat ka. Awan ka na't basol na, iti may sa tao. Na, saan atila pagsaysayangan nyo iti oras? Kan awan iskan na dayta. Kagurak ang mapagsaritaan ni Mario nanang. Rumarak gayam. Ang mga norabin to asumang puta. No kadom laki din ni Harold, ay katawan problema kanya, kanak ko. Nang rugin ti negosyo mi, kat inakitaan nanang. Ang mga no, inaldaw to na masapa ak arumwar. Di kat, agmay may sa akton dito'y balay. Kaano nga min ayat ti kasariyaw? Saan pa'y lang aday tati panunutin nyo, nanang? Madanon tulat taday ta abanag. Sige, nanang, katinak pa'y agdigos. No kanayon to, narumar ka, kat agmay may sa akton dito'y balay, ay sos. Isa bagay, awan mo't kitit pa kaan-anwak, ah? Uray ta nasuksuro mo ti trabaho mo di opisina ina. Mabalin kalata na banawan. Agyaman na kiti kinayang bagyo kanyak, sir. Uray sa anak ko man na may kari iti posisyon. Ikikanda kiti posisyon. Kaskin ni Mario. Kaya't ka matatulungan. Maawatag ti kasasadyo. Ta naglabasak ti rigat. Kitno kas pangarigan ta da kayon to ti agkagasat. Ha? Saan yun to kuma mapadasan tinapasama kanya kiti? Aga po iti kinarigat ti biyag. Nagsina kami iti asawa. Saan to siguro mapasamag kada kami ti kasta? Kasi tidayt hapang panunutin nyo, sir. Agayim kami laan kini Mario. Nukas pangarigan nga rod taagaram kin ka. Sir, ni Rosela, tayo ayatin ni Mario. Sige. Sige nga rodan. Mapanag pa eh. Ay, aday mawag kanya kitay. Naskan nga si kaswag na iti abanag. Tapno saanen ang maulit pa eh. Panawang kaan. Wan, sir. Anyamot ni Sir Ambrosio. Yaday jay ngayon bagana. Asino matangag pa iso di mawa? Naladawa na panang rugi. Hindi mabalil na tangay kamakam. Ni, adun sapay ti sana nagapas. Napintas ti singasing yung negosyo, sir. Agata nga kiti Eric. Sa ilako kada kiti traders. Katinto nagbaybayag. Uray si kanton ti traders. At dalaki ti duatrak mo kan may sa pagbunag mo iti Eric. Kwa, sir? Adadak kala problema. Awan ti puunak. So, saan ba problema di po unam tapautangan ka? Anya? Kas na ko nakidi. Masapol ngagpanunot ka ti wagas tapno aglupos ti biyag mo. Kat saan da ka ngay ruruman? Uray may saka lang nga manalon. Kabalam ti agbalin a negosyante. Ad-ada maburbur siya, anak. Kadagiti ar-aramida ni Mr. Del Rosario. Nakasingsingad mo tan kanya. Kan oray siya. Dak maawatan ti riknak. Tinagtulagan mi idi. Kit agsugpon kami iti napanunot na negosyo. Ngam, pinautangan na. Tapno siya kung timakam mo. Ay, mabalin na kanulat ta ti tumulong. Sa bagay, adumat kit ding agpaiso, ti pakakumikuman na. Ay, maong kanayo na masaparon rumwar ni Rosela, ina. Masapol kami natulungan na naibag ni Harold ang mga mato ni din negosyo da. Naibaga nang rod kanya kiti namin sa nanagrana kami, nana. Hey, abaw, karugrugi pa ila iti negosyo da ang nakarangrang ayan. Di mamuday ta, ina. Ay, unkayam, saan ka kadya sumrag iti trabaho mita? Bakasyon ko, nana. Napanak lagi matang iti sapon iti tiyangge. Naorno nga may nang tilalabaak. Aglabaak langan. Hay, apaya. Di mon sa payan masaango adalusan tabalayaw. Agdalusak nga ron. Sakbay arumarak, nana. Kat, kumusta kayo matan ni Ambrosio? Ah? Ijay lang opisina ti pagkitkitaan mi no kwa. Kano yan ti kiti arumar ah?
Nuumasan sa na makitak matilugan na. Asino ko matikakakuyog na no saan asika nga umay dito oy. Ay, amo Mario. Nakadagdag ka lapag problema akti ugali ni Nana Sepa. Ambisyosa ka nakaapapal. Naglaingag sa agasem. Ibagbaga na nga da ka no relasyon ni kini Mr. Del Rosario. San kitin amamati asan kami nagkuykuyog? Ay, nakadakdakas ti panagpampanunot na ena. Bay amlatan no iso ti kayat na. Dahi tanga ti makaparagsak ken kuana. Ay, sapay la kumatasang agbalatek kan ko na dagiti aramid na. Dakon makitkita ni Rosela Uy, mailiw kan sa ti gayem ko. Ha? Talaga ka di ngay ayatang pailaan aging gayta? Saan ama pukaw dito'y pusok, ena? No anya ti pagtungpalan da ito amarikrik na. No kaano amalipatak. Panawan lang ti makaibaga. Wow! Grabe ka mat nga gayat. Nga mala, sapay ko matamasobadan tumatlaan dayta kinapudno nga agayat, Mario. No saan man ani Rosela tinaikari aparakan ka, masarakam to kuma, tay babae, ama ikarikan ka. Ena, Apay kita nakitikasta. Nasair kon samot kang tariknam. ha? Apay kumama sa Irak. Ket nagmayat ti kalikagom mo para kanya. Siyempre, gayam kamatan. Katari gagayak ti pakaragsakam. Ay, adagaya malagip ko. Saan ka ti may ibagbaga ni Sir Ambrosio tinapasamak kan ka iti? Ha? Ay, saan mat? Kan jakag damdamag kan kuana. Kasta ka di? Naimbaglangan. Ta nakasaritak ti kasinsin ko. Nalawlawa ti Solarda. Ken ad-addaan nakapapapati akabalan dati ag negosyo. Amok nga siyang daklaan. Awan ti kabalak nga ag negosyo. Nakurapay aklaan. Ket awan ti may pagkarit ko. Ay. No anyaman tiga po nang aramidan ni Mr. Del Rosario daytoy. Tsaka mo. Namsapay ko ma. Malawlawag anak tumatlaang. Naimbag gayam ti panagpuspuso na. Ide nabiit pa yan ang amok. Nagatapak. Ngagar-aram kiniena. Ngamnadlaw ko. Akaslay dordoran ngagayat kiniena. Imbes ani Rosela. Uy, sa baling agpaiso ti pumimpin ta sa nga, Rosela. Dandanisan ka analasin. Sigod mat na pintas at ena. Iso apag mamauyungan naklaunay ni Mario. Jak agtatakon kan. Bumakbak nang kunak ko ma. Yam, nabayagan na jak nakita ni Harold ah. Mailiw ka kaditi, nobyo? Ha? Panggap mun sapay nga agawon kanya. Na? Awan mat nga tatidakas na iti panagsaludsot ko kan ka, Rosela. Apay akas sa tibagbagang. Kat dayjay alakay Ambrosio. Itultulnog na ka, sangkit din. Ado, ti pakakumikuman na. Adan sapay sa bali ang negosyo nan. Kat uray mat ni Harold. Baknang ti pamilyada. Awan matlaan ti tricycle nga arkila at nakwa. Jak matlang amigan makagatan iti kotse. Nay! Ay, Rosela! Si kamat gayam ti Deb sa hagit ti kutsay. Kunaklanulugan ni Harold da ito. Ay, di Harold kay. Sabali mo ti kotse ni Harold, nanang. Kan taktak ka ng kotse. Nangingina. At damanan meeting nga napanan ni Harold, nanang. Di kotse maro da ito. Asino kumati akin kotse no saan asyak, nanang? Ay, no! Talaga mayat ti negosyo yung agayan ayat aya. Addan bukod mo a kotse. Ay, addaman ni tanti apal dagiti karuba mayat man ti mumulagatan dan. Ni Mario ti sumungad. Paapalam. No! Mabwisit ak iti day lalaki, nanang. Agugura ka makita. Amok, adi nagpay nalipatan. Kat mangnamnamang ayatek matlaan. Kasta ka ni. Ala,
Itultuloy yung aramidin timbilin ko kada kayo. Sige, kadwak ni Mario, ibagakin ko na rin tang ibagam. Sige nga Rod, bye. Sir, pasensya kayo lang man, itinabayaga pa nagura yung kanyak. Ado ngamin tinaggatang. Napudot ngamin ti panawan. Awan, hustot ako nam. Kat mayat akaran, wino mayat yag halo-halo. At nagayam damagag man ganga. Kano tinaudi apan nagakitam ka ni Rosela? Idi naminsan ngal daw sa sir. Nalagsakida kin ni Nana Sepa. At damot tinlugan na. Mario, denggam ti bagakeng ka. Manipod ita likli kabon ni Rosela. Apay sir? Kwa. Kastoy nahi. Damagag man keng ka. Ay ayatem ka di pay lang ni Rosela. Sana nga gulbot kada kayo sir. Ay ayatak pay. Nung magdua-duaat. Nung siyak matlati ayatan na. Narigat sa na mapasamag na ita Mario. Malagsid nog pabagnang ka. Tultulungan dak nga glupos itibiyag ko. Saan ka di sir? No pay sana kaskarina. Awan ti imposible iti agarapaap ken naporsige. Ngano kas pangharigan tabak ng kanton. Kat isulang ti panangayat ni Rosela kin ka. Naragsak ka di. Panagkunam iso ti babayar bangayatem. Agam nuan niya ti marikrik nam gangguan San ka mababalaw? Bukod mo arik na ita. Ngamulitak madan. Nasaysaya talikli ka mo ni Rosela. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahita timbaga kini Mario ina. Iso at tulungan na kamang bagbaga kang kuana. Nusan na akabaalan nalipatan ni Rosela. Liklikan na. Para madlang iti pagimbagan na. Gapo ta masaktan laang. Kasta ti kayat yo sawan, sir? Napata gagayam ni Mario ken kasan ka di. Nusyak lang kumati mapaturay si kalangan dayatan na. Ni Sir Mat. Agpada kami ken Mario iti marikrik na iti tunggal maysa. Agpatingga kami lang iti panagayam. Bana gadayawag titunggal maysa kada kayo. At respeto yo titunggal maysa. Hanggang damagag man. Awang ka di tagararam kan ka. Adamat, sir, nga saan dan sama ta seryoso? Malagip ko lakat nga ro di dinabid tapay nga gambam mo. At apan ni Rosela nga gararamakan ka. Hanggang mulitag. Tulungan na ka mga lukoy kini Mario nga adaywan na ni Rosela. Maburbur siya anak kini sir. Apay nga taakayat ng adaywak ni Rosela. Nabayag mitkit din ajak na asitgan. Ken, at dapay may sa amang burburibur kanya. Apay akayat nak atulungan. Naimbag a tao. Saan ang mata pobre? Mariknak ken kuana ti maysa nga ama. Kasangsangpot ko dito'y balay, Harold. Kumusta ti meeting nyo dito hotel? Ay, sayang. Saan man ang natuloy ti panagpasyerta? Anya? Ina, nalagip mo manan ni Mario. Masuronak na may palagip mo day alalaki. Sige nga, Roden. Nek, kunak man na marabian ka sumagpat ita anak ka. Ni Harold sa amot jay kinasaritam.
Napayakas na tilagam. Masurunak nanang. Saan laan natuloy ti managpasyar mi? Impalagip na pala ni Mario. Pagsilusan na kitinday di lalaki. Pasado alas 7, gaya mo di tibigat, ina. Nudyak pa'y kinita ti rilok. Tsak pa'y lakuma mo ti oras. Nagpintas lakit din ti riloyo na nasepa. Ay, day talaka di ti madlaw mo kanyak. Balasang kao. Daytoy ngay napintas nga ritos kao. Kan daytoy badok. Nakitak mo't dayta. Kan talagang umububing kayo, anana. Sa bali lang agpay so ti bumakbak nang. Adan sa kadarayan yung apaskan? Apay, di adalang ayadarayan na apaskan ti makapaggarbaw. Ayun gayam, dandanin ti kasar daro sila kan Harold. Di kan tumawawan umay kan nga umayway. Ay, naimpagbanta na isapsapa yung aimbaga na. Iti kasta, makaurnungak mati ti regalok to. Nay, kung nakpano nakadayo ka, Rosela, apay kaya nagsubli ka. Ay, Jesus, dakas ka no ti agsubli nung nakaruwar ka. Atulaani. Tsak lapat-pat yan dayta. No, masurunak ka dain akin Mario. Apay aya, inanano da ka, tasalang nga da kita. Apag iso ang may ruwar ko ti kotsek itay limabas ni Mario iti sango ti balay. Kalaat abi malasiw iti kalsada. Nakapagparta sa nagna. Kasla liklikli ka na. Anya ko matibibiyang ko. Awan na sa kita bakrang ko. Ay, mutlagayam. Di pa kasurunak nanang. Nalabsak idakin ena ang naragsak nagsarsarita. Anya ko ma. Kaya't da kapag silosan. Pambarakon. Ang... Diyak mo't maawatan ni ena nanang. Kanti amok kat. Daya alakay Ambrosio tinobyo na. Nay, nagalasay. Hay, pagtatakkulan na, di mo kinayat. Nay, Unak no ni Harold daytoy umawawag. Sino nga ta daytoy? Hello? Rosela, kumusta kan? Sino ka? Saan mo ka din na mabigbig titimag ko? Siya ni Mr. Del Rosario. Naibaga kanyak nina ngay nawis ka no ni nanang mo at umaray di kasaryo. Amang ano kaya't tak ngalanan ninong? Ibagak to kini Harold. Ada ka di pa ibagayo? Kumusta gaya man ni Harold? Makumi-kumi ti negosyo dayjay. Naawanan ti sabali nga ibagang. Idepokan ti cellphone ko. Nanang, naibagam gayam kini enang agkasar kami tod kini Harold. Wan, kaya ko ba muta pa apaalam dahil nga ina. Nakita na ngamin trilo kan ti kwintas ko. Kan oray to'y baro abadok. Naguray ka, asino di mawag? Nila kay Ambrosio. Alaan minto ka no aninong. Wag bibisin mo't dahil alakay. Wano, sika, ti kursonada na, Dahil ta ngamin kat kinapintas mo kahit anak ka. Nasaya at laon na, amigo. Agyaman ak. Agkita tayong tuwinton, madam-dama. Sige nga ron. Bye. Bareng agpulon. Bareng daytoy lang ti panglitob ko kadagiti aduan agkurangag. Sir, Ina. Malagip ko gayam. Naibagam ka rin kan Mario dahil di kinidaw ko kin ka. ay, saan kami pa nagkita, sir? Makumay-kumat ngamin dahil jay. Nabayagan na sana nagpasyari dyan balay. Inawaga gayam ni Rosel. Imbaga kinkwa na nga alanda ka ninong ni Harold. Sinaludsudyo ka diti na istorya ni Nana Sepa kanya? Saan? Dinamagkulatan. Kaano gayam nga kita kayo ni Mario? Barang nga kita kami ayin to nakasangputak, sir. Nung nga awagam. Awin mo siya lang di mangibaga kinkwa na nga awagan na ka. Oray saanan, sir. San mo ka diya kayat, nga awisan na kang agpasyar? Tapno at dapay makapagsiningad kayo? Dayjay ni ena. Sino nga tati kasarsarita na iti cellphone na?
Nakarkarong sangot dito ababay mo siya. Asik ka. Among mata dyan restaurant. At kita tantulatan ito nadamdama, ha? Adag dito luar. Adala pang ibaon na ni Mr. Del Rosario kanyak. O sige, bye. Ha? Oh, Rosella. Oh, nakintod ka? Kumporme matlagay ang alalaki ti kasarsaritam. Ha? Pagan anong ngamin nila kay Ambrosio kat lakayin. Saan ani sir ti inawaga kuno kinasarsarita? Ni Mario Daychay. Hoy, adamat delikadesa ka, Rosella. Dahita ka di, ti ada delikadesa na. Uray kalkalsada. Magsubsubok ka di, ha? Ni Oy, sa anak nagselos. Ala, anya ka din dito ngay bagbagam, Rosella. Agayam ta. Awan ko matisan ta pag kinaawatan. Si kamot lati mga aramid iti pagginuraan ta. Anya? Imbagam kit din kinila kay Ambrosio, ti panangawis ni nanang ken ka iti kasarminto kini Harold. Alawan, agkasar kami kat engranden to. Rosella! Ada kamat gaya mo, Rosella. Nakita kayo kada kin Harold. Na, masurunak nanang. Inawagan sa nakasungsong batan. Naggapo dito, makapungpong taot. Anya? Apay ka no? Di na matimbaga no, apay. Nadlaw kong ada kagura na, apay. Ada ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan nanang. Saan kami nga granra na yung opisina? Ay, ado pa'y nga rin ti makaambo nga kasar kayo ni ti mabiait. Ikit kasanon da ito'y anak ka. Awan ga po na adi matuloy ti kasarmi nanang. Kan awan ti pagapapaan mi. Agpada kami lang ang makumikom. Ay nanay, pagka nakita tan. Jack na ibagakan ka da ito'y, ta saan kamat kami na nagpaspasyar dito'y balay. Adaywang kano ni Rosella. Ha? Imbaga na pa'y gayam day takin ka. Binagbagaan nakmat. Para kano iti pagimbagak. Wen, kastati ko na ni sir. Ha? Uy, Mario. Kita ti sumbrek ti restaurant. Ni Harold. Malagip ko lakit nga ron ti panang salangat ni Rosella kanyak. Itayag kita kami. Tapay. Naistorya kami kin ni Mr. Del Rosario ti panangyawis ti Nana Sepa. Iti kasarto ti Rosella kan Harold. Inawagan na ti gayem ko. Nga alaan danto kano anino. Ha? Kita mo? Sanot ani Rosella ti kadwana. Ena, saan ka nagpadlaw? Amangan no atapon nanto ang nagpulong takin ni Rosella. Basta tong palan nyo, tibilin ko. Amo yung taramitin nyo nakas pangarigan. Sana mabalin nga damay sagmak. Agdalaga kada kayo, kat amok ang nadalos kayo ng trabaho. Sige, nga Rodan. Sige. At ni Mario, kita mga numanggig na ti pagsasaritaan. Sige, bye. Sa bali lang agpaiso ti negosyante niya, sir. Kanayo na busy ti cellphone nyo. Adala kinasaridag. Napatag nga awag day jay. O anya ti kahit mo ngayon naman. Soft drinks. Talaga saan kang umin-inom iti nasagot na soft drinks ba't gantan inumam? Manmanulaang, sir. Pamagusto no daduma. Amaga, no mabali na pagustuhan na kita. Sir? Gamsan ka apilitan mo di mo kayat. Akin man gayam. Amangan no da sa bali a pangawag mo kanya, tapno na sing-singad ti panagsarita ta. Kas kumaitian niya, sir. Makamu ka. Kasla, mabai na ka soft drinks ti inumak. E dinto taarak kada kayo, sir. Sino nga rin ti uminom iti da ito'y soft drinks? Amukon. Paayabak kiniboyet ni Ena. Talagang saligli ka mo ni Rosella. Malagip ko lang arod ti na istorya ni Ena kanya.
Nagadun ti iri kita arubayan da Clement. Talagang sa nga agnegosyo iti iri. Tani, ang damot ng bukod na at truck. Niya kataaya ti patak dirin da. Budikan samot da ita. De, ni Mario day chay anyat kada na ngay dita. Ay, sa bagay. Agkasinsindagayam ka ni Clement. Malasin ko ba't dahi abakit Ang imbapay ngayon ni Mario ti makisarsarita. Agraraman. Kasla isumot ng tinigosyante. Biyangot na talaga dahi ta. Anya kumamot ngayon ti amuna. Nuapay ngamin na pinagparang mo at ikasinsin mo ti agnegosyo iti Eric. Detalagan nga rod. Noan niya pamadagas tar aramiden ni sepakin ka. Bayan nyo latta, sir. No day ta tinapanunot na anasayaat. Sa bagay, ni Apo Diyos ti manarakan kadagiti mayroruman. Ungayam. No nakaragpat ka la kumay tinangat-ngato nga adal. Matulungan ka ngagnegosyo iti nasaysayaat. Sir? Ngumlading idag. Yagan ti mangsa iritirik na Mario. Apay nga aramidan nyo ti kastoy kanyak, sir. Awan, pamilya, amang tawid iti kinabaknang ko. Naistoryayo kanyak. Nga daanak yo iti asawa yo. Awan, nagkita kami na. Ngayon na nga mo asyak ti amana. Agduadwa nga agbabigbig. Tama nga no sanak amaawat minumaaklon. Ngem ar-aramida kami nakabalak amang tulong ken kuana. Saan ka no anamin sanlaang ang nakita ni Nanang ni Mario? Ang budigkero mo't gayat ni Manong Clement. Gaputa nakita mo atumultulong nga agbagbag ka ti Eric, Rosella? Anya kumapay. Awan samat ngamin trabaho na ni Titalong. Agbangbangkag. Kan ado ti tarakan na adingwan. Nanayonan sa manan ti tarakan na baka kan kalding. Talagang isaksakit mo dahi alalaki, anya? Ni Harold. Ang kadwa na ang babae. Dita ka pa'y. Natlaw ko. Napainan ni Rosella. Nasaysaya at na iswamis mo ti makakita. Ay, sus. Nakiktutakpay. Kurang lang na madadalta rin daw. Apay, anya na jay. Apay, anak ko. Saan ama balin ama pasamak na ito'y Nanang? Kayat ti may babain! Rosella, anya ayat ti sasawam. Apay kay talang nga mamag na ito'y. Anya ti basol ko. Ay, saan ka maawatan, anak ko? Kasarsaritang di ina iti nakitag ni Harold. Kanda katwa na babae at imsakit ti kutse na Nanang. Nagmayat ti pa nagkalabay ta. Aniya? Makapungtuta ka ng salangan kini Harold. Tinumpak. Kalpasan ti panangimaga nga agsina kami. Aniya?